بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد. Вай 23-гӀа йолу мажлис ю, Шам-мохк схьабаккхар дуьйцуш. ДӀаяхана йолчу мажлисехь хьехийра вай бусулбачу наха Хьимс-гӀала схьаяккхар. Хьимс схьаяьккхинчул тӀаьхьа Абу Ӏубайдата кхидӀа долу латтанаш схьадаха эскарш дахийтира. Цул тӀаьхьа Ӏумаре кехат яздира цо, Хьимс-гӀала шаьш схьаяьккхина хиларца цуьнга кхаъ боккхуш, кхидӀа ша эскарш дахийтина хилар цунна хоуьйтуш. ТӀаккха Ӏумара Абу Ӏубайдатан жоп даийтира: «Айхьа дӀадахийтина долу эскарш юха а дерзаде, Шам-махкахь деш долу тӀемаш совца а де», – аьлла. ХӀунда аьлча цу хан чохьа персойн махкахь персойн уггаре воккха тӀеман куьйгалхо вара, бусулбачу нахана дуьхьал даккхий эскарш вовшахтухуш. 240 000 тӀемало вовшахтоьхнера цо бусулбачу нахана дуьхьал. Ткъа цу заман чохь персойн махкахь долу бусулбачу нехан эскар 32 000 тӀемало бен вацара. Цундела Шам-махкара персойн махкахь болчу бусулбачу нахана гӀо дахийта дезаш хилахь аьлла, Ӏумара Шам-махкахь тӀемаш совцаде аьлла, Абу Ӏубайдате амар динера. Ткъа Абу Ӏубайдат тӀемаш совцадарх, румхойн паччахьо ХӀиракъл совцор дуй тӀемаш? Бусулбачу наха шегара Иордани схьаяьккхинчул тӀаьхьа, Филистин схьаяьккхинчул тӀаьхьа, Димашкъ, Хьимс, БаӀалбак, Джусия гӀаланаш шегара схьаяьхначул тӀаьхьа, бусулбачу нахана дуьхьал тӀом ца беш Ӏер вуй иза? Румхойн паччахь ХӀиракъл Шам-мохк чӀогӀа дукха безаш хилла иза. Сих-сиха Шам-махка зерат дан вогӀуш хилла иза. Шам-махка а веана, Константинополе ша юхавоьдучу хенахьа, Шам-махке Ӏадика а юьйций дӀавоьдуш хилла иза. Шам-махкара ша араволучу хенахь олуш хилла цо: «Хьоьца долу гӀуллакх чекхдалаза волчу, юха вогӀур волчун Ӏадика юьйцу ас хьоьга». Иштта дешнаш а олий, дӀавоьдуш хилла иза. Цул тӀаьхьа цхьа хан-зама яьлча, юха а Шам-махка юхавогӀуш хилла иза. Оццул чӀогӀа Шам-мохк дукха безаш хилла цунна. Ткъа цу кепара шена дукха безаш болу мохк бусулбачу нахера схьабаккха иза хьожур хилар тӀехьа цхьа а шеко яц. Цул сов, румхойн пачхьалкх санна йолу яккхий пачхьалкхаш цӀаллигца а реза хуьлуш яц, кегий пачхьалкхаша шайн куьйга кӀелахь долу хӀуманна тӀекхийда юьйлаелча. Цундела ХӀиракъл бусулбачу нахана дуьхьал керла некъ лело волавелира. Кегийчу тӀемашкахь бусулбачу нахаца чучча ихар Ӏадда а дитина, боккхачу цхьана тӀамехь бусулбачу нахаца вовшахкхета сацам бира цо. Цу боккхачу тӀамехь бусулба нах эша а бина, хӀинццалц шена мел хилла болу эшам а дӀабойур болуш. Цундела румхойн эскарш тӀегулдан волавелира иза. БаӀалбак-гӀалара а, Хьимс-гӀалара а, Джусия-гӀалара а эскарш цундела дӀадигнера цо. ДӀаяхана йолчу мажлисехь хьахийра вай, цу гӀаланашкахь бусулбачу нахана эскарш ца карийнера, румхойх цхьа кӀезиг тобанаш бен ца карийнера аьлла. Цундела бусулбачу наха и гӀаланаш атта схьаяьхнера. Румхойн паччахьо ша шен эскарш тӀегулдеш волу дела, и гӀаланаш Ӏадда а йитина, дӀадигина хилла цигара эскарш. И гӀаланаш шена ца эшарна, ца езарна ца дигна цо, амма вай хьаха ма-дарра, румхойн болу ницкъ цхьана эскар юккъехьа гулбеш хилла иза. Шам-махка къилбаседа агӀор йолчу гӀаланашкахула а, малхбузехьа йолчу гӀаланашкахула а ша волавелла лелаш хилла ХӀиракъл эскарш вовшахтухуш. Цул сов шен геланчаш баржийна цо цу гӀаланашкахь а, кхечу гӀаланашкахь а эскарш тӀегулдеш. ТӀаме аравалар Шам-махкахь мел волчу боьрша стагана тӀедожийна цо, къанбеллачарна а цхьаьна. Шен эскарна юккъехь шайн дин, дай, мозгӀарш баржийна цо, цу эскарийн дог-ойла айяйтархьама. Амма цу румхойн дин, дай а, мозгӀарш а шаьш хилла дог-ойла йоьжна, дог-ойла эшна. ХӀунда аьлча хууш хилла уьш, Ӏаьрбой гӀайрен тӀехь гучуваьлла хилла волу къонах иза бакъ волу пайхамар хилар. Ткъа хӀинца шаьш царна дуьхьал тӀом кечбеш болу нах бакъ волчу пайхамарна тӀаьхьахӀиттина болу нах буй хууш бу уьш. Цу пайхамаран некъ дӀакхоьхьуш болу нах буй хууш бу уьш. Цундела шаьш мел чӀогӀа цу нахана дуьхьал тӀом кечбича а, эшам шайна тӀекхочур буй хууш хилла уьш. Иштта дог-ойла йоьжна, эшна хилла румхойн дин дай а, мозгӀарш а, церан тӀеман куьйгалхой а, ХӀиракъал ша а хилла дог-ойла йоьжна. Иштта цу эскарна инзаре дукха ахча билгалдаьккхина ХӀиракъал. И эскар кечдан а, нагахь цу эскаро толам баккхахь, цу эскаран куьйгалхошна совгӀаташ дан а. Цу эскаран коьрта куьйгалхочунна 200 эзар дирхӀам хӀоттийна ХӀиракъал совгӀатан. Цуьнан куьйга кӀеллахь болу куьйгалхошна хӀоранна а 100 эзар дирхӀам совгӀатан хӀоттийна цо. Ткъа цу кепара даккхий ахчанаш совгӀатан луш и хан тӀекхаччалца тарихехь хилла а дац. Амма цу тӀамехь оццул даккхий совгӀаташ хӀиттийна цо шен тӀеман куьйгалхошна, цу тӀамехь толам баккхар шена чӀогӀа коьртера долу дела. Нагахь цу тӀамехь шаьш эшахь, Шам шайгара дӀаер йолу дела. Иштта кечам бина эскар вовшах тоьхначул тӀаьхьа румхойн тӀеман куьйгалхойх уггаре говза тӀеман куьйгалхо хаьржира цо цу эскарна коьрте хӀотто. Иза Бахан олуш волу румхойн тӀеман куьйгалхо вара. Ткъа оццул кечам бина, оццул къа а хьегна, цо вовшах тоьхна долу эскар 200 эзар тӀемало вара. Цхьадолуш долу жайнашкахьа 400 эзар тӀемало вара аьлла а дийцина. Амма нийса долчун мелла а герга дерг 200 эзар тӀемало хилар ду, дика хууш верг АллахӀ ву. Ткъа цу кепара румхоша беш болу кечамаш бусалбачу нахеха къайлагӀор болуш бацара. Бусалбачу нехан талламан тобанаша Абу Ӏубайдатан тӀе хабар деара, румхой даккхий эскарш вовшах детташ бу аьлла. Абу Ӏубайдат, радияллаху Ӏанху, цу заман чохь Хьимс-гӀалахь вара. Халид ибн ал-Валид Димашкъ-гӀалахь вара. Абу Ӏубайдата Язид ибн Аби Суфьянан гӀо дан вахийтина вара иза, Димашкъ-гӀалан гондахьа долу цхьацца латтанаш схьадохуш. Цу хан чохь Абу Ӏубайдатан уллехь нисвелира Шурахьбил ибн Хьасанат. ДӀаяхана йолчу мажлисехь вай хьаха ма-дарра, Шурахьбил ибн Хьасанат Иорданин куьйгалхо ву, шен эскарций Иорданин латта тӀехь ву иза. Амма хӀинца Абу Ӏубайдат волччий хьошалгӀа веана, и хабар Абу Ӏубайдатан тӀекхочучу хенахьа, цунна уллехь нисвелира иза. Ткъа цу кепара хабар шега кхаьчча, Абу Ӏубайдата сихха тӀеман кхеташо вовшах туьйхира. Цу тӀеман кхеташонехьа шеца болуш болу накъостех дагавелира иза. Вовшах детталуш долу цу румхойн эскаршна дуьхьала хӀун до вай, цаьрца тӀом мичара дӀабо вай аьлла. Шурахьбил ибн Хьасанат элира, радияллаху Ӏанху, Хьимс-гӀала Ӏаддаийтина юхадовла деза вай. Мелла а гӀамар аренашна йисте дӀадаха деза вай аьлла. ХӀунда аьлча нагахь вайна тӀе эшам кхачахьа, гӀамар аренашка юхадовла вайна атта хир долуш. Румхойн эскарш гӀамар аренашкахь тӀемаш дан хууш дац, цундела и эскарш шаьш эшначул тӀаьхьа шайна тӀаьхьа ца дахкийта, гӀамар аренашка юхабовлар бусалбачу нахана атта ду, бусалбачу нахана гӀоли ду. Цундела мелла а гӀамар аренашна улле дӀадаха деза вай, элира Шурахьбил ибн Хьасанат. Амма Абу Ӏубайдат, радияллаху Ӏанху, Хьимс-гӀалахь диса деза аьлла хеташ вара. Бусалбачу нехан доллу эскарш Хьимс-гӀалахь вовшах а тоьхна, Хьимс-гӀалара дӀа румхошна дуьхьал тӀом бан беза аьлла хеташ вара Абу Ӏубайдат. ХӀунда аьлча бусалбачу наха схьадаьхна долу латтанаш дӀахеца лууш вацара иза. Цул сова бусалбачу наха Хьимс-гӀалахь болчу нахера джизйат схьаэцна, ткъа джизйат бехкамех цхьа бехкам бу, и джизйат шайгара схьаэцна болу керист нах бусалбачу наха ларбан безаш хилар. Цундела Хьимс-гӀала дӀахеца мегар дац аьлла хеташ вара Абу Ӏубайдат. Амма цу кхеташонехь болчу дукхахболчу нехан барт хилира, Хьимс-гӀала Ӏаддаийтина юхадовла деза аьлла. ТӀаккха Абу Ӏубайдат, радияллаху Ӏанху, шен ойла Ӏаддаийтина, шена хетарг Ӏадда а дитина, Шурас бохучунна тӀетайра. Цу кхеташоно бохучунна тӀетайра иза. Иштта бусалба нах Хьимс-гӀала Ӏаддаийтина юхабевлира. Хьимс-гӀалара шаьш арабовлале бусалбачу наха цу Хьимс-гӀаларчу нахера шаьш схьаэцна хилла йолу джизйат шаьш схьа ма-эццара юхаелира. ТӀаккха Хьимс-гӀалара нах чӀогӀа цецбевлира бусалбачу наха цу кепара хӀума дича. Элира цара: «АллахӀа хӀаллакбойла тхуна куьйгалла деш хилла болу румхой. ВаллахӀи, цара цхьа а хӀума юхалур ма яцара тхуна. АллахӀа могуш-маьрша а долуш юхадаладойла шу», аьлла, бусалбачу нахана доӀа дира цара. Иштта доӀанаш деш, бусалбачу нехан эскар новкъа даьккхира Хьимс-гӀалахь болчу керист наха. Хьимс-гӀала Ӏадда а йитина, цу гӀалахь цхьа а тӀемало ца вуьтуш, бусалбачу нехан эскарш Димашкъ-гӀала юхадевлира. Димашкъ-гӀала ша дӀа ма кхаьччинехь Абу Ӏубайдата Ӏумаре кехат яздира. Румхой даккхий эскарш вовшах тухуш хилар цунна хоуьйтуш. Хьимс-гӀала Ӏадда а йитина, тӀаман кечам беш Димашкъ-гӀала шаьш схьадаьхкина хилар хоуьйтуш. Ӏумар, радияллаху Ӏанху, чӀогӀа реза ца хилира бусалбачу наха Хьимс-гӀала Ӏадйитарна. Элира цо: «АллахӀа шайна дӀабаьстина болу мохк Ӏад муха буьту цара? Уьш юхабовларо АллахӀан мостагӀа царна дуьхьал майра воккхур ма ву», аьлла. Абу Ӏубайдат йолла ойла яра Ӏумар ойла а. Вай хьаха ма-дарра, Абу Ӏубайдат вацара Хьимс-гӀала Ӏадда а йитина юхавала лууш. Амма шуран тӀе а тевжина юхаваьллера иза. Цул тӀаьхьа хаьттира Ӏумар и кехат дохьуш веанчуьнга: «Шура йина, дукхахболчеран барт хилла юхабевллий уьш?» аьлла. ТӀаккха кехат дохьуш веанчо элира: «Бевлла», аьлла. ТӀаккха элира Ӏумар: «أرجو أن يكون قد جمعهم الله على خير». АллахӀа цхьана диканна тӀехь уьш гулбина хиларе сатуьйсу ас аьлла. Цу шурос бина болу сацам шен ойланца богӀуш бацахь а, цу шурос бина болу сацам Абу Ӏубайдатан ойланца богӀуш бацахь а, амма цхьана диканна и хиларе сатуьйсуш хилла Ӏумар, радияллаху Ӏанху. ТӀаккха Димашкъ-гӀала ша схьакхаьчначул тӀаьхьа Абу Ӏубайдата тӀеман кхеташо вовшахтуьйхира. Цу кхеташонан юккъехь Халид ибн ал-Валид ву, Язид ибн Аби Суфьян ву, Шурахьбил ибн Хьасанат ву, Абу Ӏубайдат ибн ал-Джаррахь ву, Къайс ибн ХӀубайрат ву. Иштта цу заманчохь Шам-махкахь болу бусалбачу нехан баккхий тӀеман куьйгалхой бу, Ӏамр ибн ал-Ӏас, радияллаху Ӏанху, виссалц. И тӀеман кхеташо вовшах а тоьхна, Абу Ӏубайдата хаттар юкъадиллира царна: «ХӀинца тӀехӀоьттина долчу хьолехь хӀун до вай?» аьлла. Язид ибн Аби Суфьян элира, радияллаху Ӏанху: «Джабият олуш йолу метте юхадовла деза вай», аьлла. Джабият Димашкъ-гӀалан 50 километр бен генахь яц иза. Юхавалар дукха дац, амма бусалба нах мелла а шайна догӀуш долчу гӀон уллехь хир болуш, цу метте юхавалар гӀолехь хийтира Язид ибн Аби Суфьянан. Шурахьбил ибн Хьасанат элира: «Ӏаьрбой гӀайренан йисте дӀадаха деза вай», аьлла. «Нагахь вайн эшам хилахь, гӀамар аренашка юхадовла атта хир ду вайн», аьлла. Абу Ӏубайдат элира: «Джабият олуш йолчу метте юхадевлча дика хир ду», аьлла. Ткъа Халид, радияллаху Ӏанху, Димашкъ-гӀалахь саца лууш вара. Бусалба нах Хьимс-гӀала Ӏадда а йитина юхабаьхкина а реза вацара Халид. Уьш юхабаьхкинчу хенахь хаьттира цо: «Шура йина, шурос бохург дина юхадевлирий шу?» аьлла. «Девлира», элира цара. ТӀаккха элира Халид, Ӏумар ма-аллара: «АллахӀа шу юхадовлар цхьана диканна дина хиларе сатуьйсу ас», аьлла. Иштта цу кхеташонехь бес-бесара ойланаш гучуевлира. Амма дукхах йолу ойланаш Джабият олуш йолчу метте юхадовла деза аьлла яра. Цундела Абу Ӏубайдата шурос бохучунна тӀетевжина сацам бира Джабият олуш йолчу метте юхавала. Иштта бусалбачу нехан эскарш Димашкъ-гӀала Ӏадда а йитина, Джабият олуш йолчу метте юхадевлира. Димашкъ-гӀалара шаьш арабовлучу хенахь бусалбачу наха Хьимс-гӀалахь болчу нахана дӀа ма-яллара, цаьргара яьккхина йолу джизйат дӀаелира. Иштта цаьргара яьккхина йолу джизйат юха а ерзийна, бусалба нах Джабият олуш йолчу метте схьабаьхкира. Цу хан чохь Филистинехь хьал чӀогӀа кхераме дара. Вай хьаха ма-дарра, Филистин бусалбачу наха схьаяьккхина яра, хӀорда йистехь йолу гӀаланаш а, Къудс-гӀала йиссалц. Бийсан тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа Къудс-гӀалахь болчу наха Ӏамр ибн ал-Ӏасе кехат а яздина, джизйат тӀехь цуьнца бина барт бара. Амма хӀинца ХӀиракъл бусалбачу нахера Шам схьаяккха меттахваьлча, даккхий эскарш вовшахтоха и волавелча, бусалбачу нехан эскарш юхадовла дуьйладелча, Къудс-гӀалахь болчу наха Ӏамраца шаьш бина болу барт бохийра. Ӏамре кехат даийтира цара, Кхул тӀаьхьа хьуна жизьят лур яц оха, хьоьца бина болу барт боха а бина оха аьлла. ТӀаккха Ӏамр ибн ал-Ӏаса шен кӀант Ӏабдуллах вахийтира сихха Абу Ӏубайдате кехат эцна, Къудс-гӀалахь болчу наха ямартло йина хилар цунна хоуьйтуш. Абу Ӏубайдат, радияллаху Ӏанху, жоп яздира Ӏамре: «И барт бохийна болчу нахаца шога хиллехь, нагахь хьо шога ца хилахьа, биссина болчу наха а хьоьца бина болу барт бохор бу хьуна», аьлла. ТӀаккха Ӏамр ибн ал-Ӏаса Къудс-гӀалахь болчу нахе кехат яздира, чӀогӀа шога къамел деш, царна кхерам тосуш къамел деш. Ша яздина долчу кехата тӀехь элира цо: «فوالله الذي لا إله إلا هو، إن أصررتم على انتقاضكم هذا لأرمينكم بالخيل تلو الخيل وبالرجال تلو الرجال». Ша воцург кхин Дела воцуш волчу АллахӀаца дуй ма бу ас. Кху барт бохабарна тӀаьхьа юха ца довлуш шу латтахь, тӀаьхьий-хьалхий эскарш хьовсор ма ду ас шуна тӀе, тӀаьхьий-хьалхий къонахий хьовсор ма бу ас шуна тӀе. «ثم لا أقلع عنكم حتى أقتل المقاتل وأسبي الذرية وتكونون كأمة كانت ثم أصبحت كأنها لم تكن». Цул тӀаьхьа шуна тӀелеттачара дӀа а вер ма вац со, шу боллу тӀемалой байина дӀабаххалц, шу тӀаьхьенаш йийсар яллалц, тӀаккха хир ду шу, цхьана хенахь хила а хилла, цул тӀаьхьа цкъа а ца хилча санна, дӀадаьлла долу умматах тера. Ткъа цу кепара кехат Ӏамр ибн ал-Ӏас шайга яздича, Къудс-гӀалахь болу нах кхерабелира. АллахӀа дегнаш чу кхерам тесира церан. АллахӀа вай пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, баттахь некъ балла йолчу меттера дуьйна, цуьнан мостагӀийн дегнаш чу кхерам тасарца гӀо дина. Вай пайхамаран некъ дахьуш болу къонахашна а АллахӀа цу кепара гӀо дина. Цу Къудс-гӀалахь болчу нахана хууш ду, Ӏамр ибн ал-Ӏасаца даккхий эскарш доций, цуьнца болуш болу тӀемалой кхаа эзарел сов боций. Бусалбачу нехан эскарш румхойн эскаршна хьалха юхадуьйлуш дуй. ХӀиракъло 200 сов эзар тӀемало вовшахтоьхний, и массо а хӀума хууш ду царна. И шадерг шайна хууш доллушехьа, Ӏамр ибн ал-Ӏаса, радияллаху Ӏанху, цу кепара шайна кхерам тосуш кехат яздича, кхерабелла юхабевлира уьш. АллахӀа дегнаш чу кхерам бижийра царна, цундела шайн гӀалара ара а ца бовлуш, севцира уьш. Ӏамр ибн ал-Ӏасан дезаш хилларг и дара, уьш шайн гӀалара ара ца бовлар, румхойн эскарех уьш дӀа ца кхетар. АллахӀан пурбанца цунна лууш хилларг, цунна дезаш хилларг кхочуш хилира. Цу хан чохь румхойн эскарш чӀогӀа карзахдевлла, бусалбачу нахана тӀегӀерташ дара. Бусалба нах шайна хьалхара юхабуьйлуш гича, Хьимс-гӀалара юхабевлча, Жусия-гӀалара юхабевлча, БаӀалбак-гӀалара юхабевлча, тӀаьххьара Димашкъ-гӀалара уьш юхабевлча, румхой чӀогӀа майрабевллера, чӀогӀа карзахбевлла сиха тӀегӀерташ бара уьш бусалбачу нахана. Ӏумар, радияллаху Ӏанху, кхоьруш хилларг, Абу Ӏубайдат, Халид ибн ал-Валид кхоьруш хилларг тӀекхаьчнера бусалбачу нахана. Румхойн эскарш бусалбачу нахана дуьхьал чӀогӀа майрадевллера. Ткъа цу кепара карзахдевлла, сихделла, румхойн эскарш хьийзаш хилча, Абу Ӏубайдата сихха Ӏумаре кехат яздира. И кехат эцна Ӏабдуллах ибн Къиртӏ вахийтира цо. ТӀаккха и кехат Ӏумаре дӀакхаьчча, цу кехат тӀехь дерг деша Ӏумар волавелча, Абу Ӏубайдат яздина долу къамелан Ӏумар чӀогӀа реза ца хилира. И кехат ша доьшучу хенахьа, шена хааделла долу Абу Ӏубайдат озанна реза вацара иза. Бусалба наха румхойх кхера буьйлабелча санна хеттанера Ӏумарна. Ткъа Абу Ӏубайдат, радияллаху Ӏанху, вайна ма-хаъара, уггаре лакхарчу тегӀан тӀера тӀеман куьйгалхо ву иза. Дог дуьззина ийман долуш къонах ву иза. Румхойха цӀаллиг цӀа а кхоьрур волуш, озалур волуш къонах вац иза. АллахӀан новкъахь дӀакхалха кхоьрур волуш къонах вац иза. Амма бусалбачу нахана цхьаъ хиларна кхоьруш хилла иза. Бусалбачу наха хӀинццалц схьадаьхна долу махкаш церан керара довларна кхоьруш хилла иза. Ислам дин кхайкхам сацарна кхоьруш хилла иза. Цундела Ӏумаре иштта кехат яздина цо. АллахӀан хастам бина, пайхамарна салават диллина, боху цо: «أما بعد», цул тӀаьхьа, أخبر أمير المؤمنين أكرمه الله, муъминнех амиран довзуьйту ас, АллахӀа сий дойла цуьнан, أن الروم قد نفرت إلى المسلمين برا وبحرا. Румхой бусулбачу нахана тӀегӀоьртина хилар, латта тӀехула а, хӀорда тӀехула а. ولم يخلفوا وراءهم رجلا يطيق حمل السلاح إلا جاشوا به علينا. Шайл тӀаьхьа цхьа а къонах ца витина цара, герз керахь латталур долуш волу, иза тхуна дуьхьал воккхуш бен. وأخرجوا معهم القسيسين والأساقفة ونزلت إليهم الرهبان من الصوامع. Шайн цӀений, шайн дин дай арабаьхна цара. Килсанаш Ӏадда а йитина, мозгӀарш а цаьрца арабевлла. واستجاشوا بأهل أرمينية وأهل الجزيرة. Эрмалойн махка охӀланера а, Джазират охӀланера а эскарш дехна цара шайн гӀо дан. Цул тӀаьхьа Ӏумарна довзийтина Абу Ӏубайдат бусулба нахха цхьа барт хилла шайн гӀо кхаччалца юхабевлла хилар. Цул тӀаьхьа боху цо шен кехат тӀехь: فالعجل العجل يا أمير المؤمنين بالرجال بعد الرجال. Сихо елахь, сихо елахь, хӀай муъминнех амир, тӀаьхьий, хьалхий, къонахий бахкийта. وإلا فاحتسب أنفس المسلمين إن أقاموا واحتسب دينهم منهم إن تفرقوا. Нагахь ахь тӀаьхьий, хьалхий, къонахий бахкийта сихо ца яхьа, цу румхошна дуьхьал латтахь, болу бусулба нах хӀаллакьхила ларалахь, нагахь дуьхьал ца лаьтташ юхабовлахьа, церан дин дайна ларалахь. МостагӀчун букъ тоьхна юхавалар иза уггаре доккха къа ду, цундела боху цо, нагахь уьш мостагӀчун дуьхьал ца лаьтташ юхабовлахьа, церан дин дайна ларалахь. فقد جاءهم ما لا قبل لهم به. ХӀинца бусулбачу нахана тӀекхаьчна хьуна церан цунна дуьхьал латта ницкъ кхочур боцуш долу хӀума, إلا أن يمدهم الله بملائكته. АллахӀа шен малайкашца царна гӀо ца дахь, أو يأتيهم بغياث من قبله, я шегара цхьа орца АллахӀа ца даийтахь. والسلام عليك, аьлла, иштта кехат дара Абу Ӏубайдата Ӏумаре яздинарг. ТӀаккха Ӏумар, радияллаху Ӏанху, Абу Ӏубайдат иштта яздина долчу цу кехатан жоп муха дахьийтира? Бусулба нах юхабуьйлуш шена гича, Халид ибн ал-Валид, радияллаху Ӏанху, хӀун дира? И шадерг а тӀаьхьа тӀейогӀуш йолу мажлисехь хуур ду вайна. سبحانك اللهم وبحمدك، لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.